Тӗп хулари Лакрей вӑрманӗнче те юсав пырать. Вунӑ ҫул ытла парка пырса кӗнӗ лаптӑк усламҫӑсен аллинче пулнӑ. Унта вӗсем чуччусем, пӗчӗк кафесем вырнаҫтарнӑ. Шупашкар 550 ҫул тултарнӑ тӗле кану вырӑнне йӗркене кӗртме шутланӑ. Канаш районӗнчи Павловсен ҫемйи канмалли кунсенче Лакрей вӑрманне тӑтӑшах килсе ҫӳрет. Кунта ачасем тӗрлӗ чуччупа ярӑнма юратаҫҫӗ, уҫӑлса ҫӳреме кӑмӑллаҫҫӗ. Парк самай ҫӗнелнине Павловсем тӳрех асӑрханӑ. Кӗрсен сразу кунта пысӑкрах вырӑн, ачасене интереслӗ. Юсав паркра ака уйӑхӗнчех пуҫланнӑ. Чи малтан кӗмелли лаптӑка асфальт сарнӑ, стенасене ҫирӗплетнӗ. Халӗ специалистсем кану вырӑнне тирпей-илем кӗртессипе ӗҫлеҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра Лакрей вӑрманӗнче йывӑҫ тенкелсем, ҫӳп-ҫап савӑчӗсем тата ытти арт-объектсем вырнаҫтармалла. Проекта утмӑлмӗш ҫулсенчи паркӑн сӑн-сӑпатне тӗпе хурса хатӗрленӗ. Сӑмахран, ҫак чечек йӑранӗсене пирӗн асаннесемпе асаттесем те астумалла. Халӗ вӗсене ҫӗнӗ пурнӑҫ парнелетпӗр, тет парк директорӗ Игорь Ивонтьев. Ҫавӑн пекех кунтах ҫӗнӗ арка пулать. Подрядчиксем ӗҫе графикпе килӗшӳллӗн туса пыраҫҫӗ. Ҫитес вӑхӑтра Лакрей вӑрманӗнче улшӑнусем тата та пулӗҫ. Сӑмахран, Шупашкар 550 ҫул тултарнӑ тӗле шӑпах ҫак вырӑнта пӗрремӗш хут чи пӗчӗккисем валли ятарлӑ аттракцион вырнаҫтарӗҫ. Унта икӗ ҫулхи ачасем хӑйсен ашшӗ-амӑшӗсемпе пӗрле пӑравуспа ярӑнма пултарӗҫ. Лакрей вӑрманӗ ырӑ енне улшӑнса пынипе кунта килсе ҫӳрекенсем питӗ хӗпӗртеҫҫӗ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан кунта каҫ пӗтӗмпех улӑштарса пӗтернӗ. Ҫакӑнта ҫампа калапӗҫ, виҫҫӗмӗш кун килетпӗр. Татах килес килет. Ҫӑмӑр ҫуман пулсан татах пурӑнаттӑмӑрччӗ кунта та. Ачи ҫывӑрса кайрӗ, эпир ача пӑхакансем, бабушкӑсем. Канма, ачасене савӑнтарма питӗ лайӑх вырӑн. Эп хам Ҫӗнӗ Шупашкар хулинчен, ҫантан килнӗ ҫакӑнта. Кунта ман внуксем, племянницӑсем частенько килсе ҫӳретпӗр. Пире питӗ лайӑх килӗшет. Ага, улшӑнусем сисрӗр-и? Улшӑнусем пур, ҫӗнӗлле тунӑ веҫех. Ак ҫакӑнти веҫ убирать тун, только черепашкӑсене тупаймарӑмӑр. Ҫакӑнта черепашкӑсем пур, ҫаксем ҫуккӑ паян. Мускавра пурӑнатпӑр. Кунта отпуска килетпӗр те, вот килетпӗр вара темиҫе хут. Лайӑх ӗнтӗ, тӑксан нумай, эпир унта-кунта темиҫе ҫӗре ҫитрӗмӗр. Юсава утӑ уйӑхӗн ҫирӗмӗшчен туса пӗтерме палӑртнӑ. Пӗтӗмпе 14 миллион тенкӗлӗх ӗҫ тумалла. Парка ҫӗнетме хула хыснинчен вунӑ миллион тенкӗ уйӑрнӑ тата тепӗр тӑватӑ миллионне Лакрей вӑрманӗ хывнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Никита Углев.